Lammet Amei ingdeng 30 labangso ningkan sek ameipi along. Rat atum dak Dongka Sarpo Aklam kebi labangso ingdeng 30 Karbi Lammet Amei labangso asai along Chief Minister aphoto lapen itum a-CM labangso aphoto lapen ke Karbi Anglong keding labangso a-banner tarthip ajok nangkelangdun arat atum ning ke-oi Karbi Lammet Amei along BJP a-flag tarthip ajok rat atum ning kipung ning ke-oi, lam agi Karbi akhei kethe aparty pu ajok kangsek kevarlo rat atum jo. Lasi ning oi meme, ning duk meme. Lasonsi alongtin a-program ta ajok rat atum ning ke-oi pen kangsek kevarji inso meset jo. Inso meset. La Chief Minister lapen ke Chief Minister lapen ke CM le taring ahoklo, lapen ilitum Karbi Lammet labangso ke sitame la-an abang kechoklo, sitame la vote for BJP pu ketok abang kechoklo. Laso ajoksi rat atum ning ke-oi pen sek lirvar lirle. Inso meset. Lasi pakai kechoklo. Kardom kachinghon Karbi Solangdo arat, ingdeng 30 labangso Karbi Lammet Amei along BJP kethe keding atum aphoto tarthip ajok rat atum ning kang sok par thailo, arli lo. Si tarthip la kove alang kangthok, kove alang kangthok. Kangsek kevar si le jo. Sek lap lap. Sek pin klin detlo. Dak pen pu an kingsek detlo. Ning kipung lo rat atum. So bang message kadoi aphan sai pi aphan choningri lo.